Сюллер, этин салларны сохочу гөр сүдүк биһиги илле хулахан коллектив хас бирди үлэхетин сүрэгэн курустук нөлүттэ дуатын аймада долгутта. Убастыр тыктыр идэтин тахачыр дүктүк бахалабыт, онна сырдык олугун сахасырын телевидениятын сайдыдыгар бүтүннү анабыт, тапталлах иванышпыт биһигиттен букатын нахты караста. Профессионалы үтес обастағы үлігет бастың доғыр онына кең білейлі құчуытал арас көліне телесырунналыстарын өйгір сүрегар кені маңдық қатаныға. Үте кейт ұхынан өйдебінік сүжеті салғы көріне. Сонуннар курдук телевидение устук кайыската күннете ыйдыллар ага сафирдер күнгө уантан такса быха тахарылар. Улахан хаманданы камсатан үлелети бу барта сүрдөк улахан эпетине сонна кихере барта тулуйбат ырхан үлете. Бу сүрэнге биһиги ванышпыт уантан такса сыл эңкеле соқты бүкүрбүде. Онтон сонуннар инилерине телевидение умсукы тула хайкетигер кирергер эме туспа ураты солламыда. Устроев усалдан улугун тандан хилегер ахсыни сүрбэхетте күнүгөр 1905 жылга жекергенигер бес огондон төрөбүтө. 1915 жылга чараң осколатыгар маңнайга класска кирбите. 1915 жылга мүрүдөгү орто школуну бүтөрбүтө. Ол кане сыл курдук боргонго почтальон набыта. Көркө көһөн келет проектор институтка үлөгө кирен баран красаһаттан телевизору сунур гур бойгон интерьергер болан кеһе желанихан радиотелецентрга үлө кепсете кирбите. Ройдур жогурда хуолу павильонга бастакы разрядтах декорация таңачытынан тутатына үлагал бытра. Кылгас каменен эпетнесте хонна кыгамнила хайдар уолу вот туруурачынан көхөр бүттүрө. Салгы икки сылынан Михаил Неустроев оператор догунагар анамыта. Бу детигер кини уантан такса сыл эңкеле соох үлелебите. Кини айылканы сүндүк үстөрөтө айылганы. Мас сүндө камсырын айылга астаңерин. Энен табат оғанар жеміне барым. Онында кені үлі тегер туағады. Сығына туақ. Насканалыны жүндік бардың оран. Оны өзір, оны аты таттан нанымы, оннық тірі өлдүрі де. Үлі асығына. Түхүлақ тақсыылақ тоғығын ұсыларға кене режиссерға көспіта. Манна Михаил Иванович әме бастыңдар кәккелергер сылжыбыта. Камераға ұстар жоғырдағы режиссер қаз бірді беріге бұл жағы кәті. Отчыларғы сөбе соқ ағаға соны қорсын бұ кемге дері күстерге телевидене күйін көрдір бүт, атыр бұт панорама беріне түрттес біті. Бәті ұстан монтаждан тағар бұт берілері субуатақсын үгіз жон болғым татын тардара. Телевидение уркутун кепсире кайдарын хачугай туу меха санарыйлары бербите колобра кени ким Валентина Герасимова, Елена Миронова, Татьяна Гоголева курдук бу үлеттер кытары үлелебитин олу системник онна кайдары көрдөк дегендерин даганы нахачудук ыпсарын кепсир болары. Миша бу кепсенлергенен нахачудук кинеген уран тарыхка кайдары бу телевидение бутун эме олок ураты атын карагынан көрүү истиги болары болуу ди оператордор үксүн режиссёрдор бу кадрга көстүбө жон карыктарынан өйдөрүнөн ханааларынан эме олок ураты болууга дебип беркенин нахачудук мүчүк кенен баран көрсөкпүт дейбите. Михаил Иванович саха телевидениедегер авторской берилер тақсыларгар улахан өңілек. Елена Миронова, Любов, Ли, Валентина Герасимова курдук автордар саха телевидениетін көміс пондадыгар кербит, өлбет сүппет берилерін ұмырсыбыта. Кені бір кадрын өңі бүтін бери исқуғуынын тұргун тердер ұраты таланнаға. Бұ кадрын сырсан Михаил Иванович тымныттан да, Куястан да, Үрдіктен да, Куттамаққа үләлгері. Режиссер кадры қайдақ таңара, сағылыра, тыгы ухтуханара, онтон бу үлө түмүгө көрөтчү кайдак ылынара улахан тутулуктах. Ону үрэктэган дэхин ылбытча кий хатаабат. Михаил Неустроев режиссер быхытынан кини талаана, онна тахыма, кырагы көрүүтө бу кини коллегаларын убаста былыгар көстөр. Онтон улустар дирекцияларгар тыгынчанын берини таңган күннете республика расмын нукуттан таксар улуу сонуннарын тутатына тердер соруктаак түбүгүрбүде.
Отчаларга саңа тәрелебеттілі студияларға кене сүбәтінен аматынан, тұғынчаннан бері ғылдыбыта, кене ұйытынан кәрдетінен филиаллар саңа ұстар монташтыр тәрелі бағала абыттыра. Михаил Иванович, ұлыс телевиденияларын сайды тұғар ұлақан өңілің кеге. Кене біхеге аң бастан бұл ұнбыға ұлақан сетімігер кейлер бітігер атын арас орайонлардан мұмыт құсағаларын көндікті бет жаңа коридорға наға жөдік көрсін. Кепсетен, Уркуттан билер жон күддік, сүбелен, этен, идя сылджан бігігіні көрсірі наға күнде біт білігін саныққа. Оннотон ам кені улақан өңөтеден бұқыз қолыбыра кассетаттан сүйпыраға кейлерге монтаж арас кестеленгілерге әркеніттен әлбаққа өрәмліп біт, сүбеліп біп біт. Оннотон бір кені үшой қатисты батаден кені сатан санатын көтіғар, үтіетілінен үчігі қайғыр, бәлетір. Саңа технологияға көхі цифровизация кәмегір Михаил Иванович бір бастықынан компьютерға монтаждыр программаны сатапыта. Онтың коллегаларғыр өретін телевидене саңа тағымға түргенлік тақсарғыр сүнкен үңілің. 2019 жылға Саха Сирия информационный службаға клабына режиссерінен ұлықтан арықсыр дере бұдетігер бәрінелекті күләләді. Білеген Михаил Иванович тұз бәйеті камера таз қарғар қатабыд, режиссер бұғытынан таңын тағарбыд, көміске тәңнәк күнді берелері, ұстуылыра беге кампания бұд әфергір төхіл бақты көсті бүтін, архивығар қаралы сатарын аған сеппеккен. Көстер онына Саха кейтен майгыта ұлығы, өрүйте, сетихейте, үтімен үләтте, үйге қатанар, үйеға қалар, Белетугене. Бу барыта Биги Иванович бұд сүріған сылағының әрбіт кадырдыра үләлері. Кені хүбетіне наматынан, оны ұсайынан, специалисты бұғытынан сүрдіғ үрдік тағырылақтық үләлің кей бұғытынан бе кенені білебіт. Тоқпар телевидения бұл саңа керейтен технический перевооружениятын бартын Михаил Иванович. Өңөтінен оңғылығыта дені текпін бағарамын. Оны білігін лалихиджар режиссертар, аңа кәлбіт оғылар, бүтінні Бо Иванович тен бігінен таптан аттыретіп, Иванович ұсқолтын аспыттыра. Олеген білген қолғыр үлелігіджір, әдір жоннар, үйелерін хастарын тұқары Михаил Иванович ғырдық атын үйдюханың жақтыра дейханы. Михаил Иванович бігінеғар әдір көліне сұрналыстардағыр. Бары саңа технологиялары бастықыннан бағылыра. Саңа үліға тұттулар техниканы өрі тоқсон бігіне бейбітін ұғыра. Қаз бірді сюжетка әппетіне сәқтік сығынарға, тылығар, кадыргар, музыкатығар тие кечейін тұран қалыларға бейтінен қолыбыр болыра. Режиссер бігітінен кадыры қартығынаны ұратыдық көрірі. Тұққанын тұруықтағын әндеппекке білері. Етеніне сюжетка берегі көстер қартығына көрәтшіге қаянда тұқ әмес олтаны берехтәқтен сананы тұтуғара. Әдір жанлардағыр кені ұрттық үшеттік білер күрдіге де. Бәрдің түрген байдық ұлына негер, бәрдің үшет байдық ұлық тұқ видео болын, тұқ монтаж болын, аңа программа кәлін. Бәрдің түрген байдық білер әді. Оны мен нәс оғыр өтім. Мен құлбары әдір кей болағым де, атты сұравнетіліні. Оғының барын кені күрді кені күтігім соғы. Кені ажықай олған профессионал оның олық. Наға бірінейлің, бірінейлің, наға бетінестің олық. Еннік жекті кейін олық бар көстілік бен дегіпін сөп. Михаил Иванович қазды көліні сұрналыстырға ұчуталары болбаққа аға табарыз. Кені түрдің 5 сыл тұқары айыр үлінен үлігіен оларды оңына атыттартын әме әпетінестің болуыны өрі тұтыра. Білбәт кейі қардығыр тұңғы күрді көстірі. Итер әрейіз хейгір ұлыс амарақ намчы дұғалағады. Қадақтақты ұстық түгенге үләне чәпчетір күрді ағатейлерінен санааны күйірдірі. Оның кене тағығыр сұрттаққа барда есейеттен сағылынан тақсан ері. Әлпіқ режиссеру, оның тағынан корреспондентер дағыны, үйдайтшылар дағыны, үйтен тағыр біт кейінім болыр. Бейден алық оғаларын күрді көрерді. Кейілік, астақын келерді антатаманттады алық, тауыс доллар болады. Әме дағаны строғай да болар, есейер кейді қайыңыр семей онына кейін өйдер кейді. Бейі қоспытығар бірге бетті әтші біт, қоспытынан кіргіттардың, онын кені әбіхәт, жікті әбіхәт, жікті астан ағыларын хөбілі әтші. Москваға бол бұтыңын тұғамет мероприятия егінде, бол бұп болағаны ол қадырдарын ұжы болан бәлемнен бігі ғасырды 5 жасқа кәлір бітір ұжы бар болады. Иван Шатты қалай әші бұғытын тұғы үрді білді әқ? Дивижен алауы дейред. Мән ақтұрбат күйеқа әтірбәлі қарттыңқа ұжы информация берер кінің ұрарады.
идет. Картик паникин был арендованный, строгой хвост такими этенгивер, а чё они были узкиала. Так и не тоян курдук полбака бьяка ики сака курдук киета. Идетигар үрдік Бірінейлях Михаил Иванович не устроев сырдық бочара қағанды сүппет. Сырдық мечара қағанды сүңірейбет. Кене такай бұд әдір айар үлхеттір бастыру чуталарын атын үрдіктік аттан, саға телевидениетін саңа кәрші кітақсыргір үлелектірі онына кене солын салғықтыра. Онтон кене мұспыт архива, онына көміс пондаға кейірбет берелері история керегеті болан үйелер тұхары күрәчілерге үті өйді біл болан халығы.